Wono uri bwe kengere osukare ne kengere. Osono talibo. Yo sukare mono tu naono kuna tu gekuna. Okay. Vyonsi namo eire Yeso moyo wonsi narure mwanje amatu ko onsi menya sare botambe vyonsi asore vyonsi asore vyonsi romotoria narure bono. Okay, mungakurire gotera muna abari mocheri kiara ndekera uri mocheri turi gotera mono ono tera muna bari bari umusangirikano bwoko eni bono umuntu uri mwachikuoi vyote namtore ya Yesu abai mocheri nyasaye kwana mana intwe bunora rera bebyasore na kugo sabasi Yesu oyoro motori ito na tenenire asege pindi kyobo teneneri igoro buna narenga mangana yechibesa no nyande yaro gonda yechibesa ko baronka ngo bari barete satake mbese satake mbese ndiri mona lete kon riri etini yego chiana aramisi inwe ndi moko inyakoni ye ino ichuma inune sabato ose inute iyo kera lituko igoro mga oneti igoro onde aro mubwate emoga chete mocha mwana lirimo akiense ye iwa igoro gatua kwanete tukaigwana iga goko ba moyo karue buno moyo okorete ngaki tako na gusugumwa tako na kobekerwe gori nande kaba bekire gori etania ora motema nyasaye omaete na janka nyora iga mbalenga bali chingeni cyaba chikurare kuna makonde bagora mariogo bali chingeni chikurare kuna makonde okay omanyete buna tutali korwe tais nyasa ore tira makonde elida makonde ayali chingeni togende agroveti tugora mariogo tokoira na tosiarere chingeni elinde toli chingeni chiria tonyore kansa togende nyegitari ngwa igumuna narete sakeyu ntu akarure nga egi twacha gosempiupa twanda gosenadali tigosenga kigo bali twasometa science moigwetia mang'ana na kina etaraundi Biblia ko ene kinga bali bakurwe sema ya 10 bya no kurwe wakonde yago togonyara makonde gakintetebe 3 verse 6 to 9 Maraki omaete bali bakurwe taisi nonya na bukato te kwaroroka bisija mbi kwaroroka bali bakurwa etaisi buyane sadaka ekero muwero ko yeria matokande aya ona na atazirwa monyane ganya bwatirirete ekiagara niko muri kamba ni amona nyasaye ngasoma mure Malaki 3 verse 6 ndato monda some kugusito igweti kurugone kugusina chaka ncho monene tindi gonchoka na sengenche yo inwa bororeria rwa Yakobo timwasiretiwe korwasa amatuko echisokoro chiaino inwe mwabo karatiga Maraki eyo nareria gotenga nteme ngana shakere itirende ayenko ugento naeresa gaki
tena eresa ng'a ninto konyera makonde kacharo asa makondale inwerenta bono ensemo ya 10 eng'ikiranu inwerenta ensemo ya 10 eng'ikiranu ase ekungo y'enyomba ase yane ekungo y'enyomba yane erinde endagereba ase enyomba erinde yane ali ase enyomba ya Nyasaye ndagerebo ase enchera eyo ase enchera eyo inwe monteme gose tinkobaigorera ebibao marore byeigoro gose tinkoba igorera ebibao byeigoro imorero ogoseseni impa umorero ogoseseni gwokonge mono gotari korengeka ogoseseni gotari korengeka nabo incho omonene bw'emiganda nabo incho omonene bw'emiganda ngoteba nintogonyere igwa nintogonyere ebigosaria okwama ebigosaria okwama kw'eriroba lyaino tibigosaria omaete embiri gochigosaria gose amasabibu aino n'amasabibu aino takwaroroka kare kara amarere takwaroroka kara amarere nabo incho omonene bw'emiganda ngoteba ninkio omaete kiagera oteba igo indiri atebete ng'a mwang'ibeire inche Nyasaye biane mwang'ibeire ensemo yane ya 10 amana gentoki nokorugwa konde buna bono ekanisa tekonyara koreta omonto korwa Nairobi acha korandia Magena Central ekiagera esadaka y'ekungo igekorugwa inse omaete omongwana nare okorakwana buya ng'a injiri ni bure lakini kuisafirisha ni gharama maete agocha kwane busa kiagera tari morera agotumia yagokwana busa lakini enchera korwa Nairobi baka ensemo y'esadaka okorwegwa konde ensemo ya 10 mbaba ng'o baetwe abarawi omaete abanto bari nkoigu bakorateba ng'a ng'omanyete intwe twatiga koira chibesa koni barensi togatiga koira chibesa gose ng'ai ng'ekiagera twachaka gochikonya abataka omanyete buku teri gotebe etaisi ekonywa abataka etaisi gekoirwa ewa barawi erinde naende emanye gokonyu chintakana nababoraka naende toirio bakonye straight toirio ayanye gotagete gokonye chintakana nababoraka baekorubuo lakini etaisi ne sadaka igekogenda ali aseragire erinde koruororo abarawi baewe aseki barabuo tibali negetaria igase tore amagana ibono ngayare rinde omubaro mubare 1823 mate nonyana abantu bagotanga chisataka ne chitaisi onya kwanya gosoma omogano usa maete gakwa ase ng'encha asire sanduki liria baewa machiko ng'a buna chieri chigokurure sanduki aye norora nkogwere tonyesira usa akabuga ng'o monto mani igo monto mosacha esanduki ya machiko eguga na inchendo ororo ng'a chieri chiagochiru ndo mosacha ho insire sanduki omonto mosacha agasire sanduki ekero gosoma omogano oyo usa gakora gosire sanduki omonene akamoita erinde dauti yakobo ng'a yaya baba ndoche sanduki eye namakweri nkoira buone yaya nche bono obedi akayeira ekero obedi era yeikibuoye emetie nyeta toyoka obedi agasesenigwa erinde dauti akabuga ng'a baba nande ona ngeta masesenigwa nande akagenda kunyioya gakoyereta gocha buoye agatenga paka chianga chikaba machanchabe nyankwa nyagosoma mogano i 2 Samuel chapter 6 no mogano yore ochakere 5 gotirimboka Daudi agatenga baka chianga chikaba machanchabe baka nonya mukaya akarorobo soku akamosekerera ayerengo monta agotenga baka suti yaba machanchabe igogatenga okunda isikwarenge igekero kona gosire meromo yo manana senjere ya mane yende ayego kwete no morandi oregeti otarakoro korandi otirimboki ugochinze ningi kiagera data nikora na Abirahamu bari merago chinse indiri basoa kwamererane na Musa aseroro bako bunoborai ingi kiagera na bakungu na barabu bari mera na abana bakungu mbatebe tibasacha babongeke mogo kora nekebe bakungu mora amore bakabarai ng'ang'onye turi gokurera omosacho inkorimera more masoa kong'acha barogi eri barogi bakore ting'agi yebono ngosoma kware korende abarawi barabwo nigo barakora emeremo ase ema y'omosangererekano abarawi igo barakora emeremo ase ema y'omosangererekano
okomocha kwebibe okomocha kwebibe okorabeo nako barwe igoro ase bare barabuo onye omonto ore district oganyeti ogosaba onye taigi okomosabera gose onye omonto ore district oganeti agwanerwe onye taigi okomogwanera okomocha kwebibe ng'aikora abaru aye kora ensemo yao arafu okuna kukorabe ogochika ase bare kogenderera ebiara ase ebiare aende barabwo tibakoba n'omwando ase egati y'Abaisiraeli barabu mbarikoba na mwanda ase tore mbabwati mogondo bakoenda rikomera muno toja kurwa tuchikokomera bone ekiagera batari gokomera etaisi nerira abe eng'eri yabo otagoso ensemo ya 10 ey'Abaisiraeli bakondetera buno okorwegwa kwabo nayeira abaragwi ebe yabo oyeira abarawi ensemo ya 10 ase ayo abatebirie ng'ati bakoba n'omwanda ase egati y'Abaisiraeli bande igo moigwete ekero totari korubuya mbanyore egento bakori goika torubuya ende banyore chisuti babeke ekiagera nao tore tokona kobona ki oyu rora esuti eye tari arabegete emeti enyebere yaetire geseri yachete gaiga yani inki ekibono yani inkibona amineti nkiba igakobeke esuti nando irorera ekiagera okorugwaito gokorete ng'aki korense tombori ng'a barabu nkorubare irende ntaba morawi nginda koirane aye aro tombori igwa igwa ekero Nehemia achiete gocha akanyora abarawi n'abakoreri bande bang'anyire bachire kwerigeri ekiagera banyora ng'a ase bare green pastures teiyo bakabugatie enchera bakagenda batanga hapana ntokonya gokora eyobosi eri yarenge riri kare kericho ekero bagenda Nehemia akabumania igekera abarisi bagokwana nto basiko barora bobe nonya Nehemia nakwana Nehemia 13 verse 10 Nehemia 13 verse 10 akaronkororo montara ira sundugete mune sipike yekoera iga gakingo sunyuko manyanga buya akini gakienseye omontara ire boli baka agasa merio monu yani muno maete lakini ngoso amole jen Nehemia 17 bungo 10 ekatabu kia Nehemia tomatie segere naende nkanyora ng'abarawi n'abateri konya batamire koruao nakero yomo konyogendira ase omogondo oye ekiagera tibaetu chinsemo chiabo chiabatungetie igekero omonto atari koigwa ensemo yaye emotungetie ng'ai moigwete akoenda gochikwaye gochimoinari otige emeremo gochiabu obakonya gochiabu obatigera igo bakabateri bakabwatie enchera bagakora ng'aki yani omaete nacha abanto bande bamaeti maana ya matera yani bakora ng'abanto baborire emeremo bagokora endi eri bono bakona gotayaya imbanya koigwa bana bande bagotera ng'a matera na eriogo nonya ntauti igare kobugia obokano eri Saulo okora ng'aki ara chikwaya achire ochekaine muna echiborire emeremo chikonya kominyoka para kiara nchiri emeremo nchiri borandia kero bataegwa ensemo yao bakabwa ng'a obe ntwabugire tochiabuo bakagenda ayeta konya kurara ng'aki abatokwa nko babariga gote tobarigi igo batobura imbamenyeta abari bakamenyete chitaoni ayekora ensemo yao ensemo egotigara Nyasaye korere ase erieta ria Yesu omaete tabauti nere gati y'abarawi n'abarandi b'enchiri omaete abarandi b'enchiri bono munanje injo maete tindikiri ndachendie echiabarawi na inche echiane enchiro ntetebe 1 Corinthians bono mugakumiringa ng'ai na inche echiane chiare korikunta arengo nona arenge 1 Corinthians chapter 9 verse 17 and 18 inche ninkaire nande richiko ntaetebe mogaso igoro
okoigwa bantu bakorora mekango manyete abantu bakamuramba gweti koegu besa ekero batari koegu bakoenda gochia emegondo yabo kiara mabwate emegondo onya barikire bakoenda megondo ana batarikiri otoyo gotarikiri otari koenda megondo igo igoro aiga gebangusire kende nkeiyo. Okay, soma bono 9 verse 17 na 18 Abakorinto yeri itang'ani naki onye ngokora emereme eye bono bari batarikiri bunanche onye kogokora emereme eye ase ogwanja kwane ase ogwanja kwao ng'ao nyigwete yani nkore nekeririanda negesendo moiko otari ime yao otagetoimokereri gwa igoro erinde Yesu akeigwe ngigego ninde neng'eria nore neng'eria korende onye tari ase ogwanja kwane bono onye tari ase ogwanja kwane No. nokorangeriwa nonya nigo nonya nabo negenirwe n'oborendi negenirwe n'oborendi gaki eng'eria yane inki gaki eng'eria yane bono inki neye ng'anda ndi enchiri ya Kristo ndandi enchiri ya Kristo ntari konyora ebintu intari konyora ebintu ngetie tinsaba ebyabore natinsabe ebyaboronge byane ase okorandi enchiri asokorandi enchiri ebyaboronge byane embiribi riri nairwe namanya koboringa ekibono nakimwanga eki aberire gae wiki engima eki nakigonya embere tachi wiki ibere yanare koba buone eki nakikibesa nare korosia goko igu gwazire gwakora rigori korubu ogochobokoreri aya nogenda otige igaya buno koegwe pasa aya riganie pasa beko mouko genda ochikonyituborera arari buo ekiagera turi koegwe ebigotungetie nekonda bigotoka ekiagera ekonda moko agana ng'amo nango icha omogondo okonyore manyokore nechibesa ching'ana iga ase emeromo ya Nyasaye ekonda tekore ting'aki bono ebuku yatebire abarei baegu kende gose kiabere barabu basire bosa igo oroche onye omonto orikire ogoteba ng'aya atwaroche ng'ana emekono tokagenda gochi mogondo orikire ogori omosara akagenda gochi mogondo omonto otarikiri ng'aki atagenda gochi mogondo naende igubu nakoenda gochi mogondo tari kogosomera ng'echi chira naende tingotacha yagotebi yaoraki naende tigabokie naende komoranga ninche ninde tayare ikabono mogani ogotebi ng'a gaki onye abanto mbare enyanchete ninwe lakini bono eki kiaino giatuomanire nekiamosora nomana mbiatuomana iyachigwaka esabu ochigwaka ramatisi bianga gosoana arora riba gari emekono tigetegerere you round off to the nearest 10 igo naraeresire ninkigekogera togania abageni korujinse Jesu ko baje gotoranderia nekiagera 25 verse 25 Proverbs ani abantu banarete bakunya kwiranderi ng'anto bwati besa torarete barandia nto bwati besa murandia arachiri bakunya kwiranderi boka mbanya gosoma ratumo isate ibungo bitatu egoteba ng'ege soma gogigokinia lakini ngeri gobarangaki okay some getabu ikibona amang'ana amaya akorentwe korwa ase ense yare amang'ana amaya akorentwe korwa ase ense yare iganga buna amacha amakendu ase omonto ore nerang'o baminto akero omorandi aterera gokwana omonto agotenga konya ninchandegete nering'a neri komane norire ntira ase engaki ekorete ng'aki ona ari ase togakoreranete ebitina naye ninkwana agana otebe ng'a nebuku yateba ng'ase ogoteba ng'a ine ebinto biayanya gotunga korwa omotu nimaete ekiagera toetaine naki kiagera gokwana igo okay igwa omonto ogabwate chingoko 10 amang'ana ntaete koyaresa ekegusi gekoigweka omonto abwate chingoko 10 ekero are gochibara iga atagete korwa etaisi onyora akangoko karianchete kari kabwata amatonto buni enkanga kabeire namba 10 oyo yaba namba kianda ne ng'aki ngetongo gose gesogora gose yakire orobaba roenerete nero namba kianda onjora koru namba kianda orenta getongo onyebeka namba 10 erinde ye enkango nyire namba kianda oruome watenge inere ya 10 bono nero nkoru etaisi aya notiga
omonto onde ekerare kobara tamanyeti gose nyasaye orosia omoroberi chiacha buya kianda chingiya onyora namba 10 yabeire embe eri embe endwaire omanya gochenji korwari endwaire ng'a nyasaye nero onseseniti nkomo embe tiga ng'onchore ndete gocha erinde inchenchi eye namba kianda engiya nyebeke namba 10 ndete eri namba 10 embe nyerete namba kianda erinde endwaire omanene engiya ayegabuge ng'ainete intetebe 27 verse 10 to 13 Leviticus. Maete taisiera bora yore to sinyete kurua senge njuta maete ngai ngomuongoso no rori orenge kurua mariko. 27 verse 10 to 13 Leviticus. Omonto oria takoba neribaga konchorori eng'iti eria ayo gochi gosoma kurukianda gocha takoba neribaga omonto oria takoba neribaga konchoreria eng'iti eria arente eng'iti eng'ao yaya tagonchoreria eng'iti engiya arente yerembe gose eng'iti embe arente yerengiya ng'akibona ogora onye omonto ogonchoreria ching'iti erio chionsi ibere nachibeti ng'aki gwasoma abwo ase kwarure kwamenya goteberio soma ngobuya gose eng'iti embe arente yerengiya onye omonto okonchoreria eng'iti erio chionsi ibere nachibe chiatananirwe asende yes eri kwarora embe yacha namba kianda naye ibiranga byagotenga kanga tari ero ayachirete chionsi nechinchanuchire amen nanda baroso akora ebinto byao oruogani oseseniwe ngokumiore igwa omonto onde gabwate emori nere ya 10 eng'ina egokamu buya ebwate omokamo nande nabaigwete asukiri ng'akanga narue taisi emori eye ya kianda emori eye bono gogotaka konyiegori ng'antagete nyiegori etigara mori yane nkonyiegori gokonyiegori egotigara chibesa chiri kwa nyiegori onye chiri 10 naende omente 1/5 bono 1/5 times 10 times 10,000 one chibesa ngokomenta igo mokutano oyo tobwati monto osabu igorete chionsi irenga 12,000 igekero kwegori egento nebobori nabo bomotoriro gokwegori siringi 300 naende menta 1/5 chibesa echi chiri igoro bono 300 1/5 goire ngakomenta 60 bono okoreta 360 ekiagera kwegoria yani turidimu okoridimu ng'andi time riponga point zinkwanere okoridimu kori bono gokoridimu iyo komenta 1/5 ng'ayama ng'ana yarikire 27 verse 30 to 31 Leviticus amang'ana yare monto akwegori orwarete chibesa chiri chinchene omanya karang'ang'ana arochinge bituma biane nebiyangaranga tiganyegori nkegori rigori echiro onya kwegori rigori echiro naende omente 1/5 igoro eyi nere esatake nkeranu ensemo ya 10 yokwama kwa omogondo kerabe endagera gose amatunda ebi nebio omonene bono ebio nebichanu ase omonene erio onye omonto oganetie koboria ensemo yaye ya 10 niga aramente eyemo ya 5 yatebire gose terateba rigori riaye ase rigori riaye nebe engoko onye echiro 500 ekogoru 1/5 temocha takoena ng'ang'a gose chingoko echi 500 chikogoru oru omanye kominyoka gochera siringi 500 eyi nesataka kwareta semo ya 10 goikomente eyemo igoro ya 5 ande bono omonto nkorwara naende agenda ageonchore naende agekora ekeao akeruge kebekeni ibaga kiarenge obokima boyete ase otaigweti obori otararwa ntoigwanaine basi bono omonto onde bono ekero aretire iga bono tocha koonia ona atang'anera amang'ana aya totaraonia okoreta iga tocha koonia iga otakang'akanga twaonire igori riri echiro
rigori rire chiro netabauti nerire ga bono matukaya tanabere yebigutu nabatora oni igoro gose toni arari kobwatekana ne chiro buna yagenda omonto ndoma na konyundo omono gochikanga inchetwani eliane anyemanya agara nyirite chiro nyoni ndete chibesa etwani elia nare koe guchiri bubere anyemanya ngansiringi 500 bari gochaka nyoni nare konyerenta aya no ichosa bori ogoroire igo bari bagochakorete bintu mogochakoni toicha kobwate rigori yogocha ocha ayoyerwe eonigwe ayorikerwe ntogi ena baro gocho magate anganje ga kindo cheiga tori korora Leviticus 27 verse 12 ngokoni bintu biri byachira naende ekera koni ngoro komopinga teba bon nere akore rigori rieng'itie eria koreng'ana bunere engiya osembe bono rigori omokwani arakore rigori riomokwani agokora nari erio rirabe korende onye omonto omonyene oganetie koboria eng'iti eria bono riro riakane rigori riria karatiga akane baba ndoche gwatigira magana ari gwakorire akane kabisa aberikire riro riakane rigori riria ribekire bono na amente yemo abuna yaisano ase rigori erio igo onya gotagete kobori lakini ayegento kerororo onya kwarentiro chekoni ayatigero moragu yaoni nane chiri yaonia aye uri city bwati enjera korang'aki yendaka ng'ai omonto atara igubona naere siriga iswali naretire engoko no erikira bwe sogosoma inche ngokwana ase neri swali ngobori yondo uchorigereretio naretire engoko omokwani aoni ekiagera ebinto nechiro bire bono ogonde korwa ase ensemo y'abanto bakogora bono rigori riria agenderete kogora na inche nari nkogora naende nyarekane nkorekeri nareta apo ikwaje inaongeza moja kwa tano abuge se gwasoma abugo chinse se nagokaniri ng'aki yateba ng'aki ense yene ngonka moranje naki nabateberi ng'a boreri iga anyigu gochinsa abu ng'aki yakora babinte bukwe yene nkongu nande mbate iboire iga otanye someti buye gogokonya gosira riba gekogotori soma ngo baba chakera ngo 27 waro soma goika gochinse buna kwa borigo soma nere akore rigori rieng'iti eria koreng'ana bunere engiya gosembe rigori omokwani arakore nari erio rirabe igo korende onye omonto omonyene oganetie koboria eng'iti eria bono riro riakane rigori riria ribekire na amente yemo yaisana ase rigori eri nande boringo kende ngiro ko borigo sego naira nei into bakoro bugocha igo emanye ngorere Chemima mbuya no gokora isano Anania na Safira kaba onia matege tokiyo getari asebuku kogo etomo gongo Chemima Anania amini actis isano Anania na Safira mba onio mugondo omongino tabio mwa ise tegere ngachari gesanate neta ande kale na gotengo berare de kengere okay ona alikuwa nginyoirie bibungo okay imbao niyo mugondo omongino tabio mogaka ngabaminyokeri unaikaiga Petero burigana ni atata ng'akio mugondo oyo motarao ni torengo oyo ino no nyene kero mwao ni torengo oyo ino ngire ndo kung'ainero moikoma chanu
mokungu nero rumago mono monginanga kigekari mogondo yo liri motaraonia torengo yo ino kamo konya koligia bagoli no yo ngorenge no yo ito ekero mwae tukibesa ne kyango kyare ne kyaito inki moko ngaine romo ikoma kyanu ona amabarata yoroje na yatinde komo sacho igoko gweto mogongo cha mima aye na nani anda safira tabauti takora tingaki bono kende nkeyo bibilie bisete nando mata ba adventista ntu oto takaeta senge njoto taikuwera machiko na jantali nganto taseseniri nkeli nganto likuiwera igwa intetebe 28 verse 13 Deuteronomy 28 verse 13 Deuteronomy. Ojo nyanyora baba. Komora igwera machiko monene. Kotura igwera machiko yo monene. Nyasao ino. Nyasao ito. Ayonko bali tukoliarero. Ayo toko eguri tukoliarero. Abegenwa. Naende toba abegenwa. Asoko yakora. Na abakoremo babo motwe. Nyasaye gago tokora toba abo motwe. Osetari abeke mincha. Na abakoremo genderere. Igago tokora togenderere gukina. Goseti moko genderera gokeigwa. Nduma ate ntoli gokeigwa gochiense. Igomo igwete ninki kego tokeigwa chinse. Asenge njiyo gotakora ki? Yo gotaigwera. Marikate abanga nteme ntu anakomatema. Amarikate abanga inue rente nsema ya ino ya ikomi ngikeranu amono okoruwe gwa konde ovaringine chinyinge chire okoira na limbu ya mono nkoro esadaka nero wanyaro monta akoriketa isiyoka otige sadaka nande kuigwa kunya kuburinga ki abalisi ababono ngakibali barandi buka mbago toletera mongino nde twararase twagenda matanga mbago toletera turanderi yani omongino ine nyanga wakorina goja gozene gari ngaite gari yeyo goike transport ya karengaki igekere sadaka ya iteko babuya okoruegwa konde ekero goko babuya korenta bageni kanisa agere raisi aserieta ya Yesu erinde eriyo omagani oyo gocha omanana motumie erinde gago turubania macha senchera yo borandia omonto renge no borwa iracha na bokoruka gago swali tiboria bedisaida agwe no borwa iracha na borabwo aserieta ya Yesu wono ntoli bataka ekia muna bono to chaka ngango sangiri tuli chibasa muno to karansite gatoko konyo omonto abande mba korwa okuwatanga nyana bugate kangana arua lakini aba mura bali bande bamogoroba bamuchiere bamatebi ngomongina mangana na abere tosoe gucha no murangwa gosotoereri ngibokora ngi mongina arachore lakini mogasonja mobora nakiri tu asomera ngoyo okorua igakomentera nigwa omanyete kanisa yaitu nentenenku pi omojano roringa ntoli tayari na biri Nyasaye toire biketo babegenwa atomentere ebinge Biblia gotebanga so ase ebire ebinge ekiagera kwa beto mugenwa ase ebire ngaki ase ebire ebike bono ntoli konyara gotwara bono ni ntu abeke minja tokona gosabirera nakiaga tokunya koriginga rangeri yo ndato changere rangeri nyare bato changere ane nyare boiba no boicha otebanga ninje mbaretere igo mwambwate te ofugadi inje mbaretere achibana areta lakini ya kero tuetere tinga ki kere family yanda moi karansa bune family muerenge omonto agoikubona lakini gaki gote bindi imbwate ne bya Nyasaye gaki gotoba moyo ne rongete gaki ne ronse sendi kubwa abantu bandi gaki nkoimokieri boisiri ni gongire kanisa geko bakebe abande go boboetenga inchikoru chinyinge baba inchikorore kananga inje ngachibwate induongitu bono na babwate kangarwa lakini ngimoigweta babaete omate nyomenda isate ibungo bitatero na bego teba ngenyoba dere korete ngai menyete bono yani oboete riri abantu barengatinga oyere enkubuna record kwanyora nero okoruba no kuminga gochinche mbuya ntari igetu nje nareta chiri cyane nkunyara ayekarue barogimba ago gokorera kende aserieta ya Yesu abantu bali boboeta baroginga na kiatari koruera buya 23 verse 23 Numbers no mobaro 23 verse 23 ekine kia abantu bali boboeta barogi
oborogi tibogokora gento ase abanto ba Yakobo. Borogi mbo bwati kenda ase abanto ba Yakobo. Gosobori oria ase Abaisiraeli. Igo gosobori oria ase Abaisiraeli. Ako nakwobo borogi. Reta buna Nyasaye gosesenirie ekiagera marika goteba ng'a okomokorera Nyasaye gwekene nogochiera chintakana nababuraka asekere gikiabo emechando yabo. Yakobo ya mebungu 27 no magana ayari bono tukunyakororana bali muna tukunyara nyenda nchi tukuragirira na muna tuli bigwango na imeye dini no tuli togoteba ng'a nturasoro gendo tokogenda arari omate ndogoro togochitari igoro okonyoranya ne chimadamu choka na jijire keombe ande one gie kanisa kwa hiyo chimadamu charosirie kwaya ani bago chikolire baranga no oyo na babwate ke ukyo goteranga na batu amubika lakini rindo chikotoira ni mage kyata akonyara besa ara gore chi uniform kyata chi uniform chiri cheigoro obe komakorana Nyasaye gwekene nogochira chintakana nababoraka aseme chanda yabo na Biblia yateba nyumba ya Nyasaye tebaisa kobeta bwatindagira tore toichore erindo omonto kagweta ngana tagetobo konyi kwanyora nyumba ya Nyasaye kyagere ichire nendagira kwanyora omonto okorire ngaki okonyirwe kabano tiganda arabori ekanisa ya magena nebwate ebinyoro biri byaito ande nare ige kiage kere kerige kobanga tigatobeke igage kobangero tokonya bali batai kunyara nkero aradiga tata anse ino kenyoro kya ongereki oigaten to naruga kibaba nayo waitaba ngango monto no libaro dio como second omaete igwa ebinte bike na bibira agera nto ikaiguru petty things if you want to confirm Songs of Solomon chapter 2 verse 15 no amangana yale petty things ogento bolito chaete ngakana karakwa na tutakora akabono inki aka omaete dorika ekera ko butoka moyo chintakana na babora kaba ko boli ngarende eyanga bune yembegete nero ngete ingorende banurange abantu baro musangere kono yara butoke moyo ebesere ibaga yare ko bubururu gosara iberwe abantu banyore riboti nganyare boiberwe tikaba bikwamore bike ata onde bona naye gokoba moyo kora kindi buna tuasoma igo genda naye kabomo Peroya 17 verse 11 actisi ba Peroya baringa baya mbare gotegerera weka nande bari kuira naka nande bachaka buyanga no ekebunge ke tuasoma inkibono kiagara teke karikwa ochaka ku verse 1 osoma goja oikere kebunge ke nande ugitani osoma gojimate omanyesa babu yagara teke kariku gatia. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward. Ekena atakambe kebuya segesa. Nae kore gesonya kubeka ku citizen buya. Kaite citizen yotasoma tyo kore sukuru ndaizigere. Kusabatule alimatagaro nkora bakorate na twamanya gusabati mati gosego cyane na omukare gokora batiganda arara ndoje na batubuge kanenti geti neyamo nande nate bigunga tugo sabatu gukora kiro muntu na maete sakobera nande tuganya matangazo kurubusia Machani Nyasaye mbia mana singe chugwa kwana mana intwe aselio giri kuigweka manana mage gatwa kuibeire esemo ye kuruwe gwa konde naenda yande twa yakorera singe chugo tamanya amariko na